Mörgum er í fersku minni jarðskjálftarnir ólögu á Haiti þann 12. janúar 2010. Talið er að 316.000 manns hafi farist og 1 milljón manna mist heimili sín. Þá voru 300.000 munaðarlaus börn á Haiti en engin veit með vissu hversu tala er nákvæmlega í dag. Ástandi var þó skelfilegt því innviðir stjórnkerfisins hrundu svo sem heilbrigðis- og skólakerfi. Frá fyrsta degi voru SOS barnaþorpin staðráðin í því að koma að hjálparstarfi og uppbygging á Haiti með rausnarlegum og faglegum hætti. Það tókst. 500 yfirgefin börn fengu bráðabirgð heimili í SOS barnaþorpunum þar sem þau fengu þörfin sínu mætt meðal annars með áfalla hjálp og umhyggju. Starfsfólk SOS vann að því bakibrotna að finna ættingja barnanna og sameina fjölskyldur. Sem betur fer tókst að finna ættingja margra barnanna en sum áttu enga að og fengu þá SOS móður og heimili í barnaþorpi. En fjöldi þessara barna er mikill og öllum þarf þeim að líða vel. Þess vegna eru SOS nú að byggja 2 ný barnaþorp á Haiti. En þetta ekki allt. Þúsundir barna á Haiti fengu heita máltíð á hverjum einasta degi og fjölskyldu margra barnanna fá enn aðstoð. Auk þess eru SOS barnaþorpin að byggja 7 nýja og vel útbúna grunnskóla á Haiti enda telja samtökin að góð menntun sé lykillinn út úr fátækt og vanþróun. SOS barnaþorpin ákváðu strax að standa með börnunum á Haiti og stóðu við það. Síðast er ekki síst, hjá SOS fer mun minna í stjórnunarkostna en hjá öðrum alþjóðlegum hjálparsamtökum sem þýðir bara eitt. Framlag þitt nýtist börnunum betur. Kæru vinir, góður Íslendingar, með stuðningi ykkar getið þið styrkt SOS barnaþorp til að hjálpa börnunum á Haiti.